Pozor. Pacio. Panie, budeš mať poprobené. Cóż Iwan? Serus. Jak się masz? Iwanka. Iwanka? Mulania. Monia? Jeciaśniczka. No Preześ już. Czekaj. Preześ, co tu jest? Pojedziemy. Daj mi te kliszki. To wielkiego. Podaj to Kevinowi. Podaj mi. Kevinowi. Robicie. Kevin tu nie jest. Kevin tu nie je. Kevin tu nie jest. Wszystko lepsze, no, nie możemy powiedzieć. Sypros się majster. Majster kung fu. Ty majster svetla. Ej. Wycenderman! Našti, mám tyž na městíkaš. Če mám iba preto náhol, ne? Če tyž mám iba 2x2. Nemám štíka 4. To pičo, mám tu dobry. Čúvaj, Davidko. Pozdrav. Še. David, díka do čaho. Kalelka. David otworzył. Ja tu mi kamerino. Ja tu mi podcast. Hora. Kada mare Julia, McFeder. Fotoškola Hin. Naši najlepší dievčatá, co na škole je. Kade? To mi krásný. No hej. Děkuji, dej bol sa do hlavky. Jak Feder sa? Hela. Počkej, keho sú najlepšie dice? A kina alebo veľkine? Renikine. Rovnikine. Kudej bol sa do hlavky. A na ňu nic, mole. Ona bola to samotová. Ej. Ty more, cekere. Co? Poprosiny sa zvená. Máš tam... Peťaro, znaj, ty more. Veron. Co tam máš, babu? A co také? Prababu. To uplynul sústra. Uplynul sústra. My sme nechceli. Cítim s tebou. Smutím s tebou. Allah, inšallah. Inšallah. Ale moje starostovsko je, že to ukulele ma na čelo. Varom sa mi do okuláry, Veron. Pokaži. Neukaži. Neber, neukaži. To zlodziejka veľká. A Mare Čulíde. Mare až ove frajerini, že mám takú džuliu do Triedy, to je do piči. A z barikanu su more, že Ja ga se džulia. večeli, ne? Motoristi. Zato sam prepadil. A što da te peljao? Sa bijalate? Dođi do moje curi. Sa bijalate, he? Bo ja sam da... Andrej, te da ćeš super džulia, ne? Ja už vidio monta, to mi bude luto. O, more očeo kurkoru. Bude sam chlapec a všetci divčata. Kada u Lulus? Ito na Mr. Ben. Sama sa dam. Uzo. Kada ja mali Mirka? Asystentka? Učiteľka? Panie Boże, zabiłem. Pani Majcherová? Hej, master! Pan To master. je kamera. To je kamera. 5 megapixel. Naše deti. Tu je robotník. To je robotník. Také veci som také za mladé robil ja. Tam sú lešníci. Oni nám robia šekery, veci také. Veľké majstry, svetla. Kade mire pirani. Ja, manda. Ruska maska. Ty jak się tam dostał? To ja chcę. Kligasz na chodowy się raz. Nie mam tu pałki. Tyle pekuj. Pony furik frajer. Pony furik frajer. Nasz stredni pan polski. Dajcie seru. Co? Najlepszy. McFeder 4. McFeder seru. Cykasz no. Obudźcie się, a idziemy do sklepu podaczki. A idziemy do domu. Hej. Ja się mam jeszcze odzynu, ale kiedy ktoś to się pytam. Kvôli tebe. Kvôli tebe, ja się pytam. Dobre. Ale nie czekaj mnie. Julka, Tamarka, Esterka. Ty, co to za mnie? Nie to nikogo tutaj. Sara, a... Ta, czekaj, to co? Kamericzka, Wody, co? kamericzka, to siła. Która? To są takie siła. Chwilę. Hej, Esterka. Esterka, Sara. Poznam. Tamarka.
Choinko. Panie Bożku, spójrz wielki. Jasiek, tam moja bunda. Pozdrav. Pozdrav. A še more ti šukar, more šuške bez takov s kamerino. More kečem tukaj, oda. Pokecuj. Aj boš ten, že moje sluš. Kaj tu kamer? Kristina, Samuel, bodka. Bang, alebo co ja znam. Alebo Bang je strčavo. A mi tukaj dávalo, so, he? Ešte na matematiku. Ej, Aťa, púzdelko hľadal. Môžem si nepovedal postavu. Môžem to dať na internet. Kudy bola tej kamery? No čo si kao teredu. Láte demo. Aká buchaja? Jaj. Dali su to meni lovice ma pageđi. Udva dolazu ja. Drugo je perimi. Ovo prevan. Čuješ što se njemaš biti? Na co? Co przestań? Mamo. Co?